מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף סג עמוד ב', מ'וועט אנהייבן די לעצטע שורה, די לעצטע צוויי שורות דף סג עמוד א'. מיר האלטן אינמיטן ארומרעדן דעם ענין פון פסק'נען פאר'ן רעבן. די גמרא האט געזאגט ווי הארב ס'איז, רבא האט געזאגט אז א מענטש וואס פסק'נט פאר זיין רעבן, טאמער ס'איז ממש לעבן רעבן דעמאלטס איז גאר חייב מיתה, טאמער נישט דא א עונש אויף דעם, ממילא די גמרא גייט יעצט ווייטער ארומרעדן לגבי דעם. זאגט די גמרא, אמר רב לוי, כל דמותיב מילי קמי רביה, איינער וואס פסק'נט פאר זיין רעבן, אזיל לשאול בלא ולד, גייט ער שטארבן אן קיין קינדער, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט ויען יהושע בן נון משרת משה מבחוריו, ויאמר, אדוני משה כלאם, דאס שטייט ביי אלדד און מידד וואס זענען געווען מתנבאים, האט יהושע געזאגט, אדוני משה כלאם, ממילא כאילו ער האט געפסקנט האט אים געזאגט וואס צו טון, און ממילא אויף דעם איז געקומען די שטראף אויף יהושע אז ער האט נישט געהאט קיין קינדער, וכתיב, ווי ווייס איך האט נישט געהאט קיין קינדער, ווייל שטייט אין פסוק, נון בנו יהושע בנו, די זון פון נון איז געווען יהושע, אבער וואס די נעקסטע דורות איז געווען, די נעמען פון יהושע'ס קינדער דאס שטייט נישט, פארוואס ווייל ער איז געשטארבן אנע קינדער אויף דעם וואס ער האט גע'פסק'נט פאר זיין רעבן. זאגט די גמרא אבער פליגא דרב אבא בר פפא, ער קריגט זיך אויף רב אבא בר פפא וואס ער האלט די סיבה איז נישט געווען פאר דעם, נאר וואס דאמר רב אבא בר פפא לא נענש יהושע אלא בשביל שביטל את ישראל לילה אחת מפריה ורביה, די סיבה פארוואס יהושע האט נישט זוכה געווען צו קינדער איז ווייל ער האט מבטל געווען איין נאכט פון די אידן די מצוה פון פריה ורביה, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט, ס'איז געווען די ביי די מלחמה ווען ס'איז געווען דארטן איינע פון די מלחמות, שטייט דארטן שנאמר ויהי בהיות יהושע ביריחו, ווען יהושע איז געווען אין יריחו, וישא עיניו וירא האט געזען איינעם מיט חרבו שלופה בידו, אז ער איז געקומען האט געזען אז עפעס איז נישט גוט דא, שטייט אז די נעקסטע פסוק שטייט האט אים געפרעגט למי אתה, פון וועמענס ביסטו, ביסטו פון אונזערס, אדער ביסטו פון די שונאים, האט ער אים געזאגט אז איך בין פון ענקערע, און וכתיב און שטייט ויאמר לו כי אני שר צבא השם, איך בין א שר צבא השם, איך בין א מלאך, עתה באתי, אויף די עבירה וואס ענק האבן יעצט געמאכט, אויף דעם בין איך געקומען. האט אים פארשטאנען אז עפעס דא נאך עפעס א עבירה, נאך עפעס א פראבלעם איז דא. אמר לו דעם האט דער מלאך אים מסביר געווען, אמש ביטלתם תמיד של בין הערבים, נעכטן האסטו געפירט מלחמה ביינאכט, און לכבוד דעם האסטו מבטל געווען תמיד של בין הערבים, הגם ביינאכט בעצם נישט קיין צייט פאר מלחמה, נאך אלץ ענק האבן געמאכט מלחמה האסט מבטל געווען די תמיד של בין הערבים, ועכשיו און יעצט ביטלתם תלמוד תורה, און יעצט האסטו נאך געמאכט די זעלבע זאך, האסט געמאכט די מלחמה געווען א חלק ווייטער אריינגעצויגן די נאכט, ממילא ביטלתם תלמוד תורה, ביסט געווען מבטל תורה געווען. האט אים געפרעגט, על איזה מהן באת, אויף וועלכע ביסטו געקומען? ביסט געקומען אויפן תמיד של בין הערבים וואס מ'האט נעכטן מבטל געווען, אדער אויף דעם וואס מ'האט מבטל תורה געווען? אמר לו האט אים געזאגט, עתה באתי איך בין געקומען אויף יעצט, דאס הייסט איך בין געקומען אויפן תורה וואס ענק האבן מבטל געווען. מיד שטייט האט געמאכט תשובה, און שפעטער שטייט ביי די טאקע במלחמת העי שטייט דארטן וילך יהושע בלילה ההוא בתוך העמק, זאגט די גמרא ואמר רבי יוחנן מלמד שהלך בעמקה של הלכה, אז ער איז געגאנגען געמאכט זיכער אז ביי די נעקסטע מלחמה זאל נישט נאכאמאל געשען, נאר פארקערט, ער האט זיך אריינגעלייגט אין תורה, עס איז געווען ביינאכט, און נישט געווען קיין צייט פון מלחמה, האט זיך אריינגעלייגט אין תורה. וגמירי, יעצט וואס האט עס מיט אונז? פון ווי זעה איך פון דא אז יהושע האט מבטל געווען די מצוה פון פריה ורביה פון איין נאכט? זאגט די גמרא וגמירי אונז האבן געלערנט דכל זמן שארון ושכינה שרויין שלא במקומן, ווילאנג די ארון איז נישט געווען אויפן ריכטיגן פלאץ ס'הייסט נישט געווען אין די משכן, און ממילא פארוואס נישט געווען די משכן וויבאלד די משכן די ארון די אייביג אריינגעקומען מיט די מלחמה מיט די אידן, און ממילא אסורים בתשמיש המיטה, האבן די אידן זענען געווען אסור בתשמיש המיטה, ממילא וויבאלד יהושע האט געפירט מלחמה ביינאכט און האט אוועקגענומען די תשמיש המיטה פון די אידן, אויף דעם איז ער געשטראפט געווארן אז ער האט נישט געהאט קיין קינדער. זאגט די גמרא ווייטער, אמר שמואל בר ניינא משמיה דרב, גדול תלמוד תורה יותר מהקרבת תמידים, ס'איז גרעסער תלמוד תורה מער ווי קרבן ת מער ווי די קרבנות ווי די קרבנות תמידים וואס מ'האט געברענגט, דאמר ליה, אזוי איך זעה דער מלאך האט אים געזאגט, עתה באתי איך בין געקומען אויף יעצט, דאס איז געווען זיין קאמפלעינט, ס'הייסט דער תמיד של בין הערבים דאס האט געקענט מוותר זיין, אבער פון לערנען תורה דאס האט נישט געקענט מוותר זיין. אמר רב ברונא אמר רב, כל הישן בכילה שאיש ואשה שרויין בה, יעדער איינער וואס וואוינט אין א כילה, דאס איז א hut אדער א צימער וואס א מאן און א פרוי זענען שרויין דארטן, עליו הכתוב אומר, אויף דעם שטייט נשי עמי תגשון, די פרויען פון מיין פאלק האסטו פארטריבן מבית תענוגיהם, פון דעם פלאץ וואו זיי האבן געהאט תענוג, ס'הייסט א שלעכטע זאך, ווייל דו שטערסט זיי. ואמר רב יוסף, אפילו באשה נידה, אפילו ווען ס'איז א מאן און א פרוי און איינער פון זיי איז א נידה, נאך אלץ אז דו ביסט דארטן הייסט עס דו שטערסט זיי. רבא אמר, רבא זאגט, אם אשתו נידה היא, טאמער זי איז א נידה, תבא עליה ברכה, פארקערט, אז דו ביסט דארטן אפשר תבא עליה ברכה, דו האלטסט זי אפ פון א פון פון מאכן א עבירה, זאגט די גמרא, ולא היא, ס'איז אבער נישט אזוי, דאדדו מנעי תרי, ווער האט זיי געהיטן ביז יעצט, זיי האבן זיך געקענט היטן ביז יעצט, און ממילא דו דארפסט נישט זיין זייער שומר, און פארקערט אז דו ביסט דא אויף א פלאץ וואס איז דא א מאן און פרוי זיי זאלן נישט קענען רעדן נארמאל, און ממילא אויף דעם האט געזאגט די פסוק נשי עמי תגשן מבית תענוגיה. זאגט די גמרא ווייטער, מען גייט צוריק א שטיקל יעצט צו די וואס אונז האבן געלערנט ביז, אונז האבן געלערנט ביז יעצט אז א איד וואס וואוינט מיט א גוי צוזאמען, זיי דארפן נישט אפדינגען, מען האט געפסקנט אזוי ווי רבי אליעזר בן יעקב אז וואס, א איד וואס וואוינט מיט א גוי, פון דעם גוי דארפסט נישט אפדינגען זיין חצר, מה שאין כן טאמער ס'דא צוויי אידן וואס וואוינען מיט א גוי, דעמאלטס די הלכה איז כדי די איד זאל קענען טראגן פון זיין פון זיין הויז אריין צום חצר אדער פארקערט, מוז ער גיין צום גוי און אפדינגען די הויז פונעם גוי. דערציילט די גמרא, ההוא מבואה, ס'איז געווען א מבוי דהוה דייר בה לחמן בן אריסטק, ס'איז געווען א גוי וואס האט געהייסן לחמן בן אריסטק, אמרי ליה די אידן די שכנים האבן געזאגט, אוגר לן רשותך, פארדינג אונז דיין פלאץ, אזוי וועט מען קענען טראגן. זאגט ער, וואס האט ער געטון, לא אגר להו, האט ער געזאגט ניין, איך וויל ענק נישט פארדינגען, איך בין נישט אינטערעסירט ענק זאלן פארדינגען, און ממילא זענען זיי געבליבן שטעקן יעצט, די איינציגסטע וועג ווי אלע קענען מאכן א עירוב צוזאמען און יעדער זאל קענען טראגן פון זיין אייגענע הויז אריין צו די חצר אדער פארקערט, איז נאר מיט אפדינגען דאס הויז פונעם גוי, און ממילא וואס זאל מען טון? אתו זענען זיי געקומען, אמרו ליה לאביי, האבן זיי פארציילט דאס פאר אביי. אמר להו, אמר להו, האט אביי געזאגט צו זיי, איך האב א עצה פאר ענק, וואס זאלסטו טון? זילו גייטס, בטילו רשותייכו לגבי חד, ענק אלע, אלע אידן, אלע שכנים, זאלן מבטל זיין ענקער חצר צו איינעם, הוה ליה יחיד במקום נכרי, איז פשט ס'איז דא איין איד מיט איין גוי, ויחיד במקום נכרי לא אסר, א איד מיט א גוי וואס זענען נאר דא איין איד מיט איין גוי, מוז מען נישט מאכן קיין עירוב, און ממילא איך האב א גוטע עצה פאר ענק, דאס הייסט ווען איז געזאגט געווארן אז איך דארף אפדינגען פונעם גוי, דאס איז דווקא אז איך האב אסאך שכנים צוזאמען, אזוי האט מען שוין פריער געלערנט, חכמים האבן געמאכט א תקנה, כדי מען זאל זיך נישט וואוינען מיט די גוים מען זאל זיך נישט אויסלערנען פון זיי, האט מען געמאכט א תקנה אז דו האסט אפאר אידן וואס וואוינען צוזאמען, האסט צוויי אידן וואס וואוינען צוזאמען וואס דאס איז א שכיח'דיגע זאך, דעמאלס דארפסטו גיין אפדינגען פונעם גוי, אבער טאמער ס'איז א איד מיט א גוי ס'איז אזוי לא שכיח ווייל מען האט מורא געהאט פון די גוים, און ממילא אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן די תקנה מען דארף גיין דינגען פונעם גוי, מילא האט ער געזאגט, גיי טון אזא זאך, יעדער איינער זאל מבטל זיין זייער חצר צו איין איד, אויב אזוי קומט אויס אז דא וואוינט פשוט א איד מיט איין גוי, אין אזא פאל נישט געזאגט געווארן מען דארף דינגען פונעם גוי, און מילא אז ער וויל נישט דינגען פון אים, נו, נישט געפערליך. אמרי ליה האבן זיי געזאגט צו אים, פארשטיי נישט, מידי הוא טעמא, וואס איז די גאנצע סיבה מען מאכט די תקנה מען דארף דינגען פונעם גוי, אלא דלא שכיח, ווען איז געזאגט געווארן אז ביי איינס מוזטו נישט דינגען פונעם גוי, ווייל מ'האט געזאגט ס'איז לא שכיח א איד מיט א גוי זאל וואוינען צוזאמען, לא שכיח דדירי, ס'איז נישט געווען א נארמאלע זאך א איד מ'זאל וואוינען מיטן גוי, מילא איינס, איין איד מיט איין גוי איז נישט געזאגט געווארן מ'דארף עס דינגען. אבער והכא הא קדירי, דא די גאנצע עולם וואוינט דאך צוזאמען, פשט ס'איז דאך א שכיח'דיגע פאל דא, אויב אזוי וויאזוי קענסטו אביי זאגן אז נעם דעם גאנצן פלאץ יעדער זאל מבטל זיין צו איין איד מילא קומט אויס ווי א איד מיט א גוי וואוינט צוזאמען, די גאנצע סיבה פארוואס ווען איין איד מיט איין גוי וואוינט צוזאמען דארף מען נישט אפדינגען דעם פלאץ, דאס איז דאך נאר ווייל ס'איז געווען א לא שכיח, חכמים האבן נישט געמאכט קיין תקנה פון לא שכיח מילא האט מען געזאגט אקעי דארפסט נישט דינגען ווייל ס'מאכט זיך נישט איין איד זאל וואוינען מיט א גוי, אבער דא איז דאך פשט ס'איז דאך א שפילעריי דאס ווייל בעצם איז דא אסאך מענטשן וואס וואוינען דארט און מילא איז דאך שכיח, אויב אזוי אפילו אין אזא פאל אפילו ס'איז נאר דא איינער מיט א גוי וואלט נאך אלץ וואלט מען געדארפט מאכן א אפדינגען דעם פלאץ פונעם גוי. זאגט די גמרא האט אים געזאגט אמר להו האט אביי געענטפערט ניין כל בטולי רשותייהו גבי חד מילתא דלא שכיחא דאס אליינס אז יעדער איינער זאל גיין מבטל זיין זיין פלאץ צו איינעם און שפעטער דער איינער זאל מאכן מיטן גוי דאס איז אזא לא שכיח'דיגע זאך מילא אויף דעם אזא זאך האבן חכמים נישט געזאגט אז מען דארף אפדינגען דעם גוי ווען איז געזאגט געווארן אז מען דארף דינגען פונעם גוי אפאר אידן צוזאמען, דאס איז טאקע א שכיח'דיגע זאך, ווי למשל אז אסאך אידן וואוינען צוזאמען, אבער דא מאכן אזא גאנצע שפיל אז יעדער געבט פאר איינס און די איינס מאכט א שפיל מיטן גוי, אויף אזא זאך דאס ממש א לא שכיחא, ממילא אפילו בעצם ענק זענען אסאך אידישע שכנים און ס'מאכט זיך אזא סארט פאל, אבער אזא סארט פראבלעם מאכט זיך נישט ממילא ס'איז אקעי ווילאנג יעדער איינער איז מבטל צו איין איד דארף מען נישט גיין דינגען פונעם גוי, ווייל ומילתא דלא שכיחא לא גזרו בה רבנן, א זאך וואס איז לא שכיח האט רבנן נישט געמאכט קיין תקנה. זאגט די גמרא, אזל רב הונא בריה דרב יהושע איז רב הונא בריה דרב יהושע געגאנגען, אמרה לשמעתיה קמיה דרבא, האט פארציילט דאס פאר רבא וואס אביי האט גע'פסק'נט, אמר ליה האט ער געזאגט, אם כן אם כן אויב דו טוסט אזא שפיל, ביטלת תורת עירוב מאותו מבוי, יעדער האט פארגעסן תורת עירובין, ווייל יעדער וועט זען יעדער איינער טראגט, מען וועט נישט מאכן קיין עירוב, ווייל בעצם די גאנצע פלאץ באלאנגט צו איין מענטש, אויב אזוי מען האט פארגעסן די גאנצע הלכות עירובין, ס'וועט אויסקומען א ריזיגע א ריזיגע חורבן פון דעם. זאגט די גמרא ניין, דמערבי, ווייסט וואס, מען רעדט זיך דא אז זיי האבן טאקע צווישן זיך האבן זיי געמאכט א עירוב, נאר כדי מען זאל נישט מוזן גיין דינגען פונעם גוי האט יעדער איינער מבטל געווען. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, אבער האט רבא געטענה'ט, יאמרו עירוב מועיל במקום נכרי, יעדער וועט קומען דא, מען זעהן מען האט געמאכט א עירוב צוזאמען, מען זעהט אז מען טראגט אפילו די גוי האט נישט פארדינגען, עט מען זאגן אה, וויבאלד זיי האבן געמאכט א עירוב, די עירוב אליינס העלפט, מען וועט נישט געדענקן אז יעדער איינער האט מבטל געווען צו איין איד, ממילא דער גוי האט נישט געוואלט פארדינגען. זאגט די גמרא ניין, דמכרזינן, מען רופט אויס, הייסט מען זאגט אייביג פאר א שבת, אז יא, די עירוב, די פלאץ פארוואס מען קען טראגן איז דא ווייל מען האט יעדער איינעם מבטל געווען צו יעדער איינעם, און יעדער מבטל געווען צו איינעם, און די איינעם קען נישט דינגען פונעם גוי, ווען ער מוז נישט דינגען פונעם גוי און אויך די גוי האט נישט געוואלט, זאגט די גמרא, אכרזתא להדדכו, למעשה די שפעטערדיגע דורות ס'האט זיך פארגעסן, יא, ס'הייסט מענטשן וועלן אנגיין, מ'וועט זעהן אז וואס אין די פלאץ האט מען געמאכט א עירוב, מ'וועט זעהן מ'האט נישט געדינגען פונעם גוי, מ'וועט זעהן ס'דא אסאך מענטשן וואוינען צוזאמען, ס'וועט אויסקומען א חורבן פון דא. מילא אלא אמר רבא האט רבא געזאגט ניין, איך בין נישט מסכים וואס אביי האט געזאגט, נאר וואס? ליזיל חד מינייהו ליקריב ליה, איינער פון ענק זאל זיך אנחבר'ן מיט דעם גוי, ולישאול מיניה דוכתא, ער זאל בעטן פון אים אז ער וויל עפעס אוועקשטעלן ביי אים אינדערהיים, הייסט איך וויל בארגן עפעס א קליינע פלעצעלע פון די גוי, דאס וויל איך אוועקשטעלן ביי דיך, ולינח ביה מידי דהוה, ער וויל עפעס אראפלייגן, און מילא דהוה ליה כשכירו ולקיטו, די מינוט וואס די גוי געבט דיר רשות אריינצולייגן דיינע זאכן ביים גוי אינדערהיים, פשט איז אז דו נעמסט איבער דעם רשות, ווייל מארגן זאגט די גוי איך וויל אוועק שטעלן דעם עק עס און נעם דיין זאך עס איז אריבערריקן אביסל, סאו ווילאנג דו האסט רשות זיך צו דרייען אינעם הויז פונעם גוי איז פשט דו ביסט געווארן באלעבאס דארטן, דהוה ליה כשכירו אזוי ווי איינער פארדינגט פון אים אדער לקיטו איז איינער וואס ארבעט פאר אים און ער איז מלקט פירות. ואמר רב יהודה אמר שמואל אויף דעם האט רב יהודה אמר שמואל געזאגט אפילו שכירו ואפילו לקיטו נותן עירובו ודיו אז דו האסט איינעם אז דו האסט א גוי, אויב ער האט למשל א איד דארטן וואס דער איד ארבעט פאר אים אדער ער דינגט פון אים, דעמאלטס קען פשוט נעמען דער איד און מיט אלע שכנים צוזאמען לייגט ער איין גרויסע עירוב צוזאמען, און דאס איז גענוג, ממילא האט רבא אים געזאגט, סתם גיין יעדער איינער זאל מבטל זיין זייער חצר פאר איינעם, שפעטער קומט אויס ס'איז איינער מיט א גוי, דאס איז שוין אזא צו גרויסע שפיל, ס'וועט אויסקומען א קלקול פון דעם, א זאך זאלסטו נישט טון, אבער גיי צום גוי, נעם פון אים, בארג פון אים, זאלסט קענען נוצן א שטיקל א פלאץ פון אים ביי אים אין שטוב, מילא מיט דעם וואס דו בארגסט א חלק פון זיין הויז, באקומסטו דעם רשות, און מילא ביסטו דא אנשטאטס דעם גוי, און מילא ווען ס'קומט צו עירוב וועסטו זיין דער וואס מאכט די עירוב אנשטאטס דעם גוי, אבער די שכירות פונעם גוי, אזא זאך פעלט שוין נישט אויס. אמר ליה אביי לרב יוסף, האט אביי געזאגט צו רב יוסף, איך האב דא סתם א שאלה, מען האט שוין גערעדט פון אזא סארט זאך, איז היו שם חמשה שכירו, והאי לקיטו מאי, וואס איז געווען, דו האסט געהאט פינף אידן וואס זיי האבן געטון די זאך, און זיי האבן געזאגט, ווייסט וואס, איך וויל אריינשטעלן א זאך ביי דיך, ממילא יעדער איינער קומט אויס כאילו יענער דינגט, אדער יענער ארבעט פארן גוי, און מילא די שאלה איז יעצט, ווען עס קומט צו מאכן א עירוב, לאמיר זאגן דו האסט נאך צען שכנים, און דו האסט די פינף, מוזן אלע פון די פינף מאכן א עירוב אויפן גוי'ס חלק ווייל למעשה יעדער האט א שטיקל פונעם גוי, אדער זאג איך ניין, איינער פון זיי איז גענוג. זאגט ער האט אים געזאגט, אמר ליה האט אים געזאגט, אם אמרו שכירו ולקיטו להקל, ווען איז געזאגט געווארן אז דו קענסט גיין דינגען פונעם גוי, הייסט דו בארגסט א שטיקל פונעם גוי'ס שטח מילא ווערט עס דיינס, דאס איז דווקא להקל, אבער יאמרו שכירו ולקיטו להחמיר, צו זאגן להחמיר אויך פשט איז יעדער איינער וואס האט א שטיקל אינעם גוי'ס חלק מוז יעצט ווערן א חלק פונעם עירוב, דאס אוודאי נישט, ווען זאג איך דיר צו פשוט אלס עצה, אז איך האב א פראבלעם ווי דא, אז איך קען נישט גיין דינגען פונעם גוי, די גוי וויל נישט פארדינגען, אין אזא פאל זאג איך, אקעי קענסט מאכן שכירו ולקיטו, הייסט דו גייסט נעמען א שטיקל ערד פון אים, דו נעמסט א חלק פון זיין לאנד, זאגסט איך וויל עפעס אריינלייגן, מיט דעם ווערט עס דיינס, און ממילא קען פעלט דארף קען איך שוין ארויסלאזן די גוי פונעם גאנצן פיקטשער, אבער אלס חומרא צו זאגן אז דאס מאכט דיך קאליע, אויף אזא זאך אוודאי נישט געזאגט געווארן, און ממילא ווען מען האט מאכט פשוט דו האסט א גוי'ס רשות, דו האסט פינף מענטשן נעמסטו איינעם פון זיי, יענער ווערט א חלק פון דעם עירוב און די אנדערע חברה קען מען איגנארן.